Siema stary, cieszysz się, że już koniec roku szkolnego? Tak, w końcu przez 2 miesiące nie będę musiał się uczyć. A gdzie my mamy zakończenie roku szkolnego? W sali od WF-u. Miejmy nadzieję, że wasze wakacje będą bezpieczne. Dobra, dawajcie już te świadectwa. Jak tobie poszło? Z matematyki mam 2, z polskiego 2, z biologii 2. Aha, okej. A tobie jak poszło? Z polskiego mam 4, z matematyki 4, z historii 4 i 5 z biologii. Jak zwykle mam średnią 4,74. Co? Jak mi z tego wychodzi 1? I jak ja teraz dostanę się do następnej klasy? Stary, są poprawki w sierpniu. A to można tak z 12 przedmiotów? Nie, no przecież to wszystko jest bez sensu. Marek, ale co ty robisz? Zostanę piłkarzem.